Hola amigos de Buscando el Tona Worship, hoy voy a cumplir un récord porque estoy grabando el tercer live. Esto va a ser súper rápido, tal vez 1 minuto, 2 minutos para que más o menos escuchen cómo suena el pedalboard. Nada más voy a esperar que alguien se conecte y me diga si suena todo, si todo está bien. Qué pena, no dije nada, nada más fue como que se me ocurrió. Por favor, el que esté conectado, suena, ¿se escucha todo bien? ¿Se escucha bien la guitarra ahí? Que me diga, por favor, ¿está todo sonando bien? Sí, va un like por ahí, imagino que está sonando todo bien. Lo que voy a hacer es nada más probar el pedalboard para que vean cómo suenan, así súper rápido, súper sencillo. No voy a durar más de 5 minutos, lo prometo. Entonces, hola, por acá estoy, sentado en el suelo. Vamos. A ver si no se desafinó la guitarra, es que yo la pongo en el suelo y se me desafina. Creo que anda bien. Ahorita estoy utilizando nada más el RC Booster, Clone de Morning Glory. Aquí estoy utilizando, voy a poner un blooper y voy a usar el Timeline y el Beat Sky. Se paró la tensión. La guitarra. Ok, ahora vimos el concepto de las escalas pentatónicas. Voy a intentar grabar aquí un looper, perdón. Voy a tener que volverme. Vamos a grabar un looper así súper rápido, súper sencillo. Este está aquí bien, el 1. Y si ustedes quieren que les enseñe cómo usar el HX Stomp, con todo gusto. Podemos hacer un live enseñando. Entonces, aquí es donde grabo. Y está quedando ahí como un espacio, suena feo. Vamos a tocar otra canción. No me sé los efectos, entonces no sé qué tiene. Vamos a ver, dice dog, lo que está usando. Voy a usar el reverse, a ver qué tal suena. Estoy usando el Cloud, que es el más famoso de todos. Otra canción.
off, no veo qué dice ahí. Off, no me sé. Magneto, dice que se llama, nunca lo, no sé ni cómo suena. Vamos a probar otro. Ahí al azar, no, ni sé ni cómo se llama. Vamos a activar un delay por acá, a ver qué tal suena. No sé, digamos que este es delay. Vamos a tocar algo más al estilo. Voy a usar, ahora estaba usando ahí el half reverb y ahora vamos a usar el plate. Suena así. Suena, vamos a usar otro ahí. Están viendo que no estoy modificando nada, nada más ese ice me llama la atención, a ver cómo suena. Ah, bueno, está apagado, entonces sería buenísimo. Ok. Wow, se escucha como raro. Vamos a usar este que dice swell. ¿Qué tal será? Bueno, no hay que configurarlo. Nada de configurar porque no sé cómo se configura. Dice filter. Ah, que vacilón, este también separado. Algo así. Hay que sacarle más provecho. El HX Stone, nada más estoy usando unos ERs de un amplificador que se llama Matchless. Y estoy utilizando el simulador del amplificador. Todo lo estoy tirando la. Pero la primera normal mío suena así. Voy a quitarle un poquito la distorsión y vamos a ver cómo suena limpio. Sí, nada de efecto. Bueno, este efecto está bien disimulado. Algo así suena. Y vamos a ver otra cosa. Vamos a ver qué tal está este delay. Poniéndole ya otro. Ahora yo no sé. Ahí estamos. Este dice Debugged. Vamos a ver. Vamos a ver.
Ese es el Dallas Day de toda la vida. Familiars. Se va a continuar. ¿Suena más o menos? Suena vacío. Vamos a cambiar otro reverb ahí al azar. Saben que lo estoy usando al azar porque no conozco todo el pedal. Bueno, yo sé cómo lo de ese no lo saco. ¿Es limpio? Bueno, pues esos son los pedales. No sé si se cerró la transmisión o qué, porque no estoy viendo un celular. Pero así suena mi pedalboard actualmente. Hay que hacerle más seteo. Tal vez haga el seteo en vivo, que me lo están pidiendo. Tengo que aprender a usar estos pedales que no los sé usar para nada. No sé si ni siquiera si existe aplicación. No he visto que tengan para conectar ni nada. No veo. Bueno, pues hay que ver cómo funcionan, cómo se pueden editar y pues nada más, eso sería. Voy a dejar mi guitarra otra vez en el suelo, cuidadosamente, para no parármela encima y no quebrarla, que eso me dolería mucho. Y vamos a ver qué decían por acá. Sonaba feo. Así súper rápido. Wow, 26 personas conectadas, gracias por verme. ¿Qué decían por acá? Todo bien, gracias Diego, todo bien. Juan, todo bien, por aquí andamos. Más volumen. Uf, se escuchaba muy bajito. Esa, dale los Strymon, ahí le estamos dando. Suena tu voz, no la guitarra. Ay, Dios. Sí se escucha bien. Bueno, genial. De ahí dijo alguien que se escuchaba bien. Te decían que me animo a agarrar el cube que es Morning Glory y Timmy. Dale, Hugo. Dale, yo ahí lo estoy vendiendo. Apréndete la rola de No Limits de Feeling Words. Está muy buena. Hugo, escríbame eso en un inbox, por favor, para sacar la canción. Y yo, claro, con todo gusto lo saco. ¿No tienes compresor? Sí, bro, el compresor lo activé después. Es el segundo pedal que está ahí, que se ve a la par del HX está. Por estar los parpadeando, ese es el compresor. Solo que no me gusta usarlo mucho prendido. Saludos, Gerson. Saludos, Josué. Pura vida. Esos streamers son suyos, bro. Sí, Sebastián, son míos. Ahí me salieron en super precio y ahí los compré. De hecho, se oye muy bien, bro. Uf, gracias, bro. Gracias, Hugo, por decirme que se escuchaba bien. Pues no, de eso se trataba el live. Quería enseñarles un poquito el pedal, pero luego vamos a hacer uno bien bueno. Vieron que ahí estaba nada más cambiando entre modos del HX, digo, del timeline y el Beat Sky, porque no lo sé usar. Entonces, vamos a ver qué tal nos vamos. Buenísimo, bro. Saludos, Omar. Espero que vayas muy bien. Muchas gracias por verme, en serio. Genial, bro, sacale todo el jugo. Claro, Sebastián, yo creo que este es de Costa Rica. Un día podemos juntarnos ahí para que toquemos un rato guitarra. Claro, y vamos a sacarle todo el jugo, ¿no? A los 22 que están conectados, muchas gracias por verme y ahí estamos para servirles. Hasta luego.